matonyo manggue denai kilo. Pandangan matonyo manggue denai kilo. Udah bak cando rajo nan di dalam istana. Lai kok namuah dah tarimo cinta denai. Udah nanden harokan membagi kasih sayang. Pandangan matonyo menggue denai gila. Dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, cinta denai ka udah ialah sampai mati. Pandangan matonyo manggue denai kilo. Pandangan matonyo manggue denai kilo. Udah bak cando rajo nan di dalam istana. Lai kok namuah dah tarimo cinta denai. Udah nanden harokan membagi kasih sayang. Pandangan matonyo manggue denai gila. Dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, cinta denai ka udah ialah sampai mati. Pandangan matonyo manggue denai gila. Pandangan matonyo manggue denai kilo. Udah bak cando rajo nan di dalam istana. Lai kok namuah dah tarimo cinta denai. Udah nanden harokan membagi kasih sayang. Pandangan matonyo manggue denai gila. Dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, cinta denai ka udah ialah sampai mati. Pandangan matonyo manggue denai kilo. What you gonna do with that dessert? What you gonna do with that dessert? But you don't ever gotta worry about the enemy. They try to do it like you, and they get mad cause they don't do it successfully. They try to copy your moves, but they don't ever ever do it that tastefully. They can imitate you, but they can't do